إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه. Гертиден де, бары да макътавлар, бары да ниъматлар береген Есибиз Аллагьгъадыр. نحمده, биз Аллагьгъа барыбыз да макътав этебиз. Бизин Аллагьу Таала шу кюйде, нечакъы хантав кюйде, нечакъы гюнагьлагъа тюшюп турсакъ да, бизин Аллагьу Таала къоюп турагъангъа, бизге гьали де ойлашмагъа, тавба этмеге заман берип турагъангъа Аллагьгъа кёп макътавлар болсун, я Аллагь. Бизин гёз алдыбызда кёплер, биз билеген жагьиллер, бизден гиччилер ва уллулар гетип тура дагъы. Бирлери хантав кюйде, бирлери яхшы кюйде, бирлери шарайып яхшы, талайлы кюйде. Межитлеге бара туруп, Къуран охуй туруп, сужда бара туруп, гьажгъа бара туруп, бирлерин эсгермей къояйыкъ. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин шо бириси адашгъан тайпалардан этмесин, я Аллагь. نستغفره, шо саялы биз Аллагьдан гечмекни тилейбиз эртен де, ахшам да, гьар гюн де, гьар сагьатда. Юрекде даим «Аллагьым, геч, Аллагьым, геч». Шо зат бусурман адамны юрегинден таймагъа ярамай. Расулуллагь, бийибиз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир адам булан хабарлай болса, субгьаналлагь, асгьабалар айта, Расулуллагь гьатта бизин булан хабарлап, лакъыр эте буса да, биз эшите эдик деп айта, шо «Астагъфируллагь, астагъфируллагь» деп, шо тили булан «Астагъфируллагь» деп айтагъан эди. «Аллагьым, геч» деп. Шонча сыйлы пайхаммар буса да, шо Аллагь оьзюгер берген ниъматлар, бу арты битмейген савгъатлар, шоланы гёз алдына алып, мен гьатта сыйлы пайхаммар буса да, Аллагьны янында лап да бек ибадатчы буса да, бир де гюнагьгъа, масхарагъа тюшмей буса да, «Астагъфируллагь, геч, Аллагь» деген сёз Расулуллагьны заманында, вакътисинде бошамагъан. Гьатта асгьабалар айтды, биз санап къарай эдик деп айта, Расулуллагьны айтагъанын гьисап этип, 100 керен сама айтып къоя эди. Шо оьле тургъан ерде санап-санап, асгьабалар, гёресен, шончакъы да Расулуллагьны шо этлери тербелеген кююнден къарап санай болгъан. Нече керен айтды? 100-ге ерли санай эдик дей, «Астагъфируллагь» деп айтды шо ерде де. А биз нечик болабыз? Сав гюнню ичинде де бир-бирде кёплер бардыр «Астагъфируллагьны» 100 керен айтмайгъан. Аллагьу Таалагъа, я Аллагь, гьали болгъунча айтмагъан бусакъ да, Аллагьу Таала шо бир керен айтгъаныбызны да Аллагь оьзюню рагьмусу булан 1000 керен айтгъанда йимик Аллагь къабул этсин, я Аллагь. ونستهديه. Шо саялы биз Аллагьу Тааладан оьзюбюзню зайыплыгъыбызны да билген сонг тилейбиз, гечмекни де тилеген сонг, Аллагь гьали энниден сонг бизин тюз ёлгъа салмакъны, оьзю рази болагъан ёлгъа салмакъны. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Дагъы да Аллагь булан сакъланабыз бизин нафсибиз чакъырагъан яман хасиятлардан, яман амаллардан. Нечик де бу машинлени биз билебиз. Текерин азына замыканиясы болса, предохранители къайта къала. Къамп деп чиркиди. О билмей артгъа сал деген затны. Шо назик предохранитель къамп деп къайта къала. Токътай. Мотор ялламай, башгъа зат болмай. Инсанны Аллагьу Таала рагьмусу уллу, бизин нече де шо предохранительлерибизни Аллагьу Таала клеммаларын къалын этген, базыкъ этген. Лап оьзюбюз шону гьатдан оьзю замыкание этмеген сонг Аллагьу Таала къоюп тура, къоюп тура замыканияларыбызны. Аллагьгъа минг макътавлар болсун, бизге шолай оьзюню рагьмусун гёрсетеген. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Салат-саламлар болсун бийибиз Расулуллагьгъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бир де ялкъмай, бир де къавшалмай, бир де оьзюгер гелген къыйынлыкълагъа инжинмей, бизге шу даъватны етишдирген ва шу бизге даъватны етишдиреген, къыямат гюн болгъунчагъа оьзюню умматына шолай герти уланлар къойгъанына да алгьамдулиллагь. Я Аллагь, Расулуллагьны герти ёлун тутгъан уланлар бизин арабызда таймасын, я Аллагь. Асгьабалардан бирлери айта: «إذا رأيت وهنا في جسمك». Къачан сен сени чархынгда бир сансанынг сынып гелегенде йимик, сувукъ болуп, осал болуп гёрсенг деген, «وقساوة في قلبك», юрегингде де бир къаттылыкъ, рагьму да ёкъ биревге де, языкъсынмакъ да ёкъ, гюнагьдан къоркъмакъ да ёкъ. Алда гюнагь этсенг, тез тавба этединг, юрегинг гюедир, бишедир, къыйнала эдинг. Гьали гюнагь этесен, бир де бир зат да этмегенде йимик, тойдан гелген чагъында юрегинг де шат, оьзюнг де шатсан, субгьаналлагь. Шолай оьз-оьзюнгню гёрсенг, экинчиси, биринчиси къалгъан осал бола деп айта. Экинчиси, юрегинг къасават болса, сен бил деп айта, сен кёп тарыкъсыз затны сёйлегенсен деп айта. Сагъа тарыкъ тюгюл затгъа сугъулгъансан дей. Субгьаналлагь, къара. Оьзюгер бир тарыкъ тюгюл затны бир ерде сёйлеген. Сюйсе о эки адамны арасына питне этген, сёз этген. Яда буса бир ят къатынгиши булан, оьзюгер гьарам къатынгиши булан осал хабарлары болду, осал сёзлери болду, лакъырты болду. Шолай болуп, чархынгны шо эс этсенг деген, шону дарманы не затдыр да? Гьали энни билдинг. Шо сени предохранительлеринг чиркигенин англадынг. Юрек токътамаса да, бизге шолай къойгъан аламатлар бар. Предохранитель чиркигенин гёргенде йимик гёрдюк чю, чархыбыз осал болду. Юрек къасават басды, шо вакъти тавба этдик. Ойлашып, шо мен тарыкъсыз затны сёйлегенмен, магъа тарыкъ тюгюл затны деп. Шо бары да балагьны гелтиреген. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин юреклерибизни къасават басмакълыгъын шо зикру мажлислер булан, яхшы иманлы ёлдашлар булан Аллагьу Таала тайдырсын. Абдуллагь бин Масъуд асгьаба айта болгъан, радияллагьу ангьу: «Гертиден де къутулмакъ не затдадыр?» — деген. Бу айтгъан: «Ас-сидкъу», — деген, гертилик деген. Адам оьзю бакъгъан ёлунда, тутгъан ёлунда герти юрюмек, герти сёйлемек, ялгъанны къоймакъ. Экинчиси, хуббу асгьабин набий саллаллагьу алайгьи ва саллам, Пайхаммарны асгьабаларын сюймек деп айтды. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бу саялы бугюн биз асгьабаланы сюймек учун асгьабаланы хабарларын охуйбуз. Неге тюгюл эсе, сен танымайгъан адамны сююп болмайсан. Оланы сюйсенг, олар Расулуллагьны сюйген кюйюн англап, дагъы да бек Расулуллагьгъа да сюювюнг арта. Иншааллагь, гертиден де, герти сюювню де Расулуллагьны асгьабаларына бизге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бугюн 22 мартда 2021 йылда сыйлы болгъан бизин асгьабаланы хабарларындан 86-нчы асгьаба Симак бин Хараса. Симак деген асгьаба. Бу, муну аты юрюле китапларда кёбюсю хабарлагъанда Абу Дужана. Абу Дужана деп аты. Дужананы атасы деп, оьзюгер Аллагь рази болсун. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къылычы булан дав этген адам. Къайда барагъан, нечик уллу сыйлы затдыр Пайхаммарны къылычы булан дав этмек. Ва Пайхаммарны къылычы булан дав эте туруп, дюньядан гетгинчеге шо дав, къазават этип тургъан. Бу бир. Сонг да бу хабардан, асгьабаны хабарларындан биз англажакъбыз, нечик Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабаларын Просто гьар заман шу бир доклад, бир кюйде охуп турмай. Шу айтагъанда, шулар оьзлени арасында муштагьли болагъан кюйде, бир-биринден, шондан неге артда къаламан деп, яхшы затгъа оьтемен деп, шу даим активностьну болдурмагъа къарай болгъан Расулуллагь. Гьар заман адамлагъа бир затны жумагъа чыгъып, айтып, айтып турсанг, шу къулакъларына бирине гирер, бирисинден чыгъар. Шу адамлардан, гьа, бу бир затны айтды, бу бир затны этди, шу асгьабалар да этегенин де, шулар да бир бар гьаракатын да, шуну юрегиндеги ниетин де гёргенни сюе. Шу батарея йимик телефонну, бирисиники бир гюнге боламыса, вагь, муна бусу дагъы да гючлю, муна гьана бу бир жумагъа сакълай, муна бу батарея. Шу тогун гёрсетеген йимик, реклама этеген йимик. Пайхаммар алайгьиссалам асгьабаланы гёрсете. Къара гьали, муну нечик гючлю тогу бар. Уьстюнде гёрюнюшю бармыса да, муна булай иманы бар деп. Муна шу хабар Расулуллагь этеген ишлерден. Сонг бу хабарда биз англажакъбыз, иншааллагь. Самоубийство деген зат ислам динде ёкъ. Бир тайпа адамлар гьали салып, взрывлар да салып, баягъы бир ерни атылтабыз деп барып, чархы булан бакъ деп оьзюн атылта. Огъар я ярамай десенг, я асгьабалар этген дей. Асгьабалар бириси де давгъа гиреген заманда оьзю-оьзю гирип давгъа хынжал булан оьзю-оьзюне сукъмагъан. Оьзю-оьзюн оьлтюрмеген. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалам оьзю-оьзюн оьлтюрген адам жагьаннам агьлю деген. Асгьабалар оьлеген ерге гирген оьлмек учун тюгюл, шу гирип, оьлтюрме де оьлтюрюп, ёл ачмакъ учун къалгъан бусурманлагъа. Ярлардан атылгъан бир ерден, шу атылгъан заманда шу эки-уьчюсюн оьлтюрюп буса да, шу къапусун ачмагъа. Оьлмек учун деп болмай. Гьатта аякълары сынгъан, гьали имам Шамил, рагьимагьуллагь, нечик атылгъан буса, оьлмеди чи, нече бийик ерден атылды. Аллагь да умуту, атылагъан заманда да, дагъы бу къат болмагъан заманда, о атылып оьлеген адам не затдыр? О къоркъач адам. Я шулар мени инжитип къоймасын, яда буса олай болмасын, булай болмасын деп атыла. Атылмай оьлемисен, бир-экисин оьлтюрюп къой. Муна ислам дин шолай. Шу къоркъач амаллардан адам оьз-оьзюн просто оьлтюрюп къоймакъ. Шо тюз англамай шо асгьабалар, гьа, мени атыгъыз гьали деп, масала, бир крепость болгъан, гирип болмай бусурманлар. Бириси айта, арагъын, арыгъыз гьали, мени шону ичине алып атыгъыз дей. Алып асгьабалар ону алып ата, аръягъындан тюшгени булан хынжал булан уруп, барып къапуну ача. Оьлмек учун атмады чы оьзюн. Шолай. Иншааллагь. Сонг бирдагъы асгьабалар бир затгъа ниет этген заманда оьзлеге бир аламатлар эте болгъан. Я чалма гие, яда бир яшыл зат байлай, яда къызыл зат байлай. Шу, шунчагъа да оьзюню ниетин гёземеллик учун тюгюл. Гьай, бугъар къара гьали, Абдуллагьгъа, булардан неге артыкъ бу? Уллу давгъа чыкъгъан, башына бир чалма да салып, бир зат, къызыл зат да байлагъан. Шо, гьа, масала, къызыл зат байлады, гёрсетди оьзюню шунчагъа да, мен задний ход береген улан тюгюлмен артгъа къайтагъаны, шулай деп оьзюню бары затны адам этеген гёземеллик, яман затгъа тебермеге ярамай, адам билмей туруп. Шу асгьабалар арасында да болгъан. Бир аламат оьзюню айрыча гёрсетеген. Гёрюнмек учун тюгюл, Аллагь учун. Гьали барыбыз да Аллагь учун шу межитде ниет этдик. Шунда тургъан чакъы заман Аллагь учун иътикаф этмеге, шу зувап язылсын бизге, суннат. Сонг Аллагьу Таала, я Аллагь, бугюн ниет этдик, шунда билген илмубуз булан Аллагьу Таала бизге яшавгъа чыгъармагъа, башгъалагъа англатмагъа да ва шуну булан амал этмеге де. Валлагьи, къардашлар, мен оьзюм гёргенмен кёп. Шунда олтуруп бир-бирде хабарлайгъан хабарны янгыдан оьзюгюз де гёрерсиз, гёргенлер де бардыр сизден. Бир айрыча сенни, бирдагъы бир адамны олтуруп хабарлайгъанда, шу асгьабаны хабары къаркъарагъызны нечик иритип, ичигизни нечик гюйдюрюп, шу Аллагьу Таалагъа иманыгъызны нечик янгыртып къоягъанын оьзюгюз гёрерсиз. Шунда охугъан хабарны биревге сама, я, муна шулай сугьбатда муна шулай хабар, асгьабаны хабарын хабарлай эдик дейсен чи. Валлагьи, бир Аллагьу Таала шо ерде бир, сен бир ниетингни де тазалап, хабарлама башласанг, бир гьал, бир татыв, бир баракат сала юрегинге, Расулуллагьгъа бакъгъан якъда ва шо асгьабагъа айтгъан сёзлеге де ва асгьабагъа оьзюгер бакъгъан якъда да. Неге? Неге тюгюл эсе, о ерде сенден де, ондан да къайры адам ёкъ. Бир уьчюнчюсю Аллагьу Таала гёре, сен гьали бирев де, камера да ёкъ, бирев де сени гёреген де ёкъ. Бир Аллагь учун шо адамны юрегине сен не бар сувну, сен алгъан сувну шогъар да, сувсап адамгъа сув берегендей, шо адамны да къутгъарма айланасан. Муна шу ихлас. Аллагьу Таала ихлас, халис Аллагь учун этген затны баракаты, санаву ёкъ. Шо саялы тынглагъан хабарны эсигизде сакълама къарайгъыз болгъанча. Биревге сама айтма къарайгъыз. Иншааллагь, гьар ерде дагъы да сизин де эсигизге гелир. Аллагь тавфикъ берсин, насип этсин, я Аллагь. Биринчилей хынжал берген ерине гелейик муну. أعطاه الرسول صلى الله عليه وسلم سيفه. Пайхаммар алайгьиссалам бугъар асгьабаланы арасында сайлап хынжалын берди. Ва муну алгъа салды. Оьзюнден кёп уллу асгьабалар бар чы, оьмюрде де уллу, масала, Умар асгьаба йимик, Зубайр бин Аввам йимик, аты булан аты чыкъгъан асгьабалар. О кюйде къазаватчы асгьабалар бар, бек дав этип болагъан, гючлюлери бар. Болса да хынжалны шу Абу Дужана асгьабагъа берди. Себебине къарайгъыз. هذه مدينة الرسول الأعظم صلى الله عليه وسلم يموج بعضها في بعض تأهبا للقاء العدو. Гьали муна гелейик Расулуллагьны Мадинасына, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Халкъы жыйыла, бир-бирине къошула. Аллагьны душманлары булан, капирлер булан оьзлеге къаршы тургъан, динни яйма къоймайгъанлагъа, динни яймакъ учун къазаватгъа чыкъмагъа. وهؤلاء أصحاب النبي. Муна гьана къарагъыз, Пайхаммар алайгьиссаламны асгьабалары. يروحون ويغدون في دروع الحديد كأسد الشرى. О якъгъа да айлана, бу якъгъа да айлана. Шу иши бар адам къоста барагъа нечик айлана, бир ишни башлагъан заманда о зат жыя, бу зат жыя, асгьабалар жыя къылычлар, асгьабалар жыя щитлер, асгьабалар жыя окълар. Онгарыла деп айта барысы да къазаватгъа. وهم يتوهجون شوقا إلى نيل الشهادة. Оьзлеге къарасанг, бетинде шу байрам гюн, ораза ачгъанда нечик бола адамлар байрам, шо кюйде гьашыкъ, шат, къазаватгъа бармагъа. Неге? Шагьит болуп, Расулуллагь айтгъан шагьитлеге болагъан даражаны ахыратда алмакъ учун деп айта. Аллагьу Тааланы разилигин алмакъ учун. وهذا رسول الله. Муна буланы арасында башына тюшюп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, يخرج إلى الناس. Оьзю де чыгъа инсанланы арасына, لابسا لأمته. Оьзюню уьстюне гиеген, оьзюню щитлерин де гийип. Мен де, муна, Аллагьны разилигин сюемен, мен де шагьит болма сюемен. مستعدا للقاء عدو الله وعدوه. Аллагьны душманларына да ва бары да асгьабаланы къыйнагъан, инжитгенлени, шоланы душманларына да. فما إن وقعت عليه عيون المسلمين. Шу къазаватлардан гьасили бириси Пайхаммар онгарылагъан. Пайхаммаргъа алайгьиссалам асгьабаланы гёзлери тюшдю. حتى اشتعلت صدورهم بنيران الحمية. Оланы Расулуллагь да онгарылып чыкъгъанын башына тюшюп гёрген заманда оланы тёшлери яллады деп айта. Аллагьны динин гётермек учун, о саллыкъны, бусурманлагъа этилеген зулмудан чыкъмакъ учун. واتقدت أفئدتهم بالعزيمة والبأس. Буланы юреклерине де къарасанг, деп айта, бек алгъа барагъан къатты юреклер деп айта. وهم هؤلاء الفتية اليافعون. Къарасанг, Расулуллагьны алдына башлап жыйылды жагьил уланлар деп айта. Пайхаммар алайгьиссалам чыкъгъанын гёрген заманда, биринчилей, оьзлеге кёбюсюне 15 йыл да битмеген жагьил уланлар чабып чыкъды дей: «Я Расулаллагь, биз де сени булан гелебиз», — деп айтды. Мугьажирлени, Мадина агьлулардан, Макка агьлуланы яшлары дей. وهم يشدون قاماتهم القصيرة. Къарасанг, о жагьил яшлар Расулуллагьны алдында оьзлени бир оьзлени бийик гётерип, бармакъ учларындан туруп, уллу уланлар болуп гёрюнме сюе деп айта. Дагъы Пайхаммар оьзлени алда бир къазаватларда алмай къоягъанын гёре эди чи, гьали гиччисен деп. Оьзлер уллу болуп гёрюнме сюе деп айта. Эргишилер бийик деп айта. Вал истишгьад, Аллагьны ёлунда шагьит болмагъа сююп деп айта. Бу жагьил уланлар, 15 йыл болагъан, 14, 13 йыл болагъан. Кимлерден алды дагъы олай гючню, токну, энергияны Аллагь учун? Аталарындан гёрдю. Аталар гечелер нечик Аллагьдан тилей, йылай, айтагъан сёзлери, уьйде оьсген уланлары муна олай оьсдю. А бизин уланлар компьютерлер, телефонлар, муна бош юмакъ, ашайгъан ерлер, кафеден кафе, муна нечик болгъанбыз. Ва ма ин иктамалатил жумуъ. Пайхаммар алайгьиссаламны янына баягъы уллулар да жыйылды деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уллулар да жыйылып, бары да токъташгъан заманда оьзюню къылычын гётерди деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Ва къала, айтма да айтды: «Ман яъхузу сайфи гьаза?» Ким ала шу мени къылычымны, деди. Озокъда, Пайхаммарны къылычын барысы да чабажакъ алмагъа. Ону баракаты, ону ондан Аллагьу Тааладан салгъан. «Фамтаддат илайгьи айдин касира». «Я Расулаллагь, мен аламан, мен аламан, мен аламан», — деп, барысы да къолларын узатды деп айта. «Куллугьа туриду». Барысы да сюе эди деп айта Расулуллагьны къылычын оьзю алып, шо насип оьзюгер болгъан деп айта. Фараддагьу Расулул Карим саллаллагьу алайгьи ва саллам, олагъа токътагъыз деп айтды. Бирине де бермеди. Сабур, сабур, сабур деп. Бу бошуна, бу бошуна зат тюгюл деп айтды. Янгыдан айтды дей оьзюню сёзюне. Къошуп дагъы да бир дагъы калималар. «Ман яъхузу сайфи гьаза бигьакъкъигьи», — деп айтды дей. Шу къылычны ким ала арагъызда гьакъын берип, деп айтды дей. Оьзюню гьакъын берип. Масала, биле барды, акъча булан сатып алынгъан гьакъ тюгюл. Ону гьакъы башгъача. Ону абуру, ону сыйы, ону гьакълары. Факъама илайгьи рижалун фигьим. Къайтып, «Я Расулаллагь», — деп къайтарып турду бирлери, гьакъын берип биз алабыз деп, къоччакълар арасында не зат буса да гьакъын Аллагь учун къабул адамлар, къурбан этме оьзюню жанын. Умар асгьаба радияллагьу ангьу. Кюйде алдагъы гюн охугъан эдик, Зубайр бин Аввам, бакъ, айтылгъан асгьабаланы къоччакъ якъдан. О, «Мен аламан гьакъын берип, я Расулаллагь», — деди. Ва гъайругьума, дагъы да атларын эсгермеген асгьабалар болду деп айта. Фаамсакагьу, къайтарып Расулуллагь, гёресен, къазаватгъа бармайлы, болса да шу ерде, гёресен, бир, нечик айтайым, адамланы юрегиндеги ниетлерин бир янгыртма къарай. Къайтып Расулуллагь олагъа да бермеди. Гьатта къама илайгьи Симак бин Хараша. Баягъы Умар асгьаба геле, бермей. Бириси геле, бермей, ёкъ дей. Айтма сюе экен Расулуллагь. Неге бермей экен, ойлаша. Ахырда шу арасында шуланы Абу Дужана гелип, «Расулуллагь, магъа бер, мен алайым гьакъы булан», — деп шу Абу Дужана айтды. Ва алгъынчыгъа туруп айтма да айтды: «Я Расулаллагь, мен бермей, Умар асгьабагъа да бермеген сонг, шунча къоччакъ, къатты улан, биз айтдыкъ чы, Маккадан Мадинагъа гёчегенде къоркъуп яшынып гете буса, дёрт-беш адам бирче гете буса, Умар асгьаба, муна гьана мен гете тураман», — деп, Каабаны дёрт де янын таваф этип, ким анасы оьзюн тапгъангъа гьёкюнме сюе буса, анасы оьзюгер йылагъанны сюе буса, гелигиз артымдан, муна яп-янгыз гетемен, деди. Ким къатыны къысыр къалгъанны сюе буса, гелигиз, муна гете тураман, деди, таваф этип. Бусурманланы, гьатта пайхаммарны таваф этме къоймайгъан вакъти. Ким яшлар етим къалгъанны сюе буса, гелигиз артымдан, деген Умар асгьаба огъар да бермеди. О саялы бу Абу Дужана: «Я Расулаллагь, гьакъы недир ону?» — деп сорады. Умар асгьаба да бермеген сонг огъар да. Факъала саллаллагьу алайгьи ва саллам, пайхаммар о заман айтды: «Тукъатилу бигьи фи сабилиллагь». Биринчиси, шуну булан бир Аллагьны ёлунда къазават этесен. Питналар учун, биревге душманлыкъ учун тюгюл. Бир Аллагьны калимасын оьр этмек учун. Экинчиси, «Гьатта яфтагьаллагьу алайка», أو تقتل», – деп айтды. Яда Аллагьу Таала сагъа шо къазаватда бары да халкъ къачып алса да, сен ярыкъ гирме герексен шону булан. Яда ачып оьтюп гиресен, шо башчыны оьлтюрюп аласан акъчаны, шоланы мюлкюн къолунга, яда буса оьлесен. Артгъа тайып, олай зат, узат, узат ёкъ. فقال: «أنا آخذه بحقه يا رسول الله». Шо буса гьакъы, Аллагь учун оьлмеге жарайбыз да гьасирет. Къара, асгьабалар бирисилер сорама да билмеди. Гьакъы не затдыр? Я бер, бер дей. Пайхаммар алайгьиссалам сюйдю асгьабалар да гьар затны тонкасын билсин. Гьар ишде сатып алып буса, не эте буса да, эришив болмакъ учун башлап баянлыкъ эт. Машин сеникими, налогу ёкъму, арестдеми? Артда, гьай, аман, не этип къойгъансан деп, гантелей гилей турмай, башындан. Пайхаммар, гёремисен, иттилиги де бар муну, гьакъы не зат деди. О саялы Расулуллагь бугъар берди, гьакъын да билген сонг ва къабул этген сонг. فأعطاه إياه, Абу Дужанагъа берди. عند ذلك اشرأبت الأعناق إلى أبي دجانة. О заман барысыны да тамакълары Абу Дужанагъа багъып къарама башлай, созулуп, созулуп. Шолай биз де оьлер эдик деп ойлашгъандыр, шо гьакъы, шо буса Аллагь учун. И гюллемек дей. Гюллемек бу шайтан гюллемек тюгюл, бирев-бирев де, я, неге огъар берди, шо деп. Я, бизге де болгъан буса эди шолай ниъмат деген зат. Масала, бирев гече туруп Къуран охуй буса, я Аллагь, мен де охуп боламы эдим, жамаатгъа барып боламы эдим, яда деп, шолай яхшы затгъа, шону йимик, шондан таймагъан кюйде мен де боламы эдим деген зат, яхшы зат. وأثره به على شيوخ المهاجرين. Бары да уллулардан да, Умардан, бирисинден, бирисинден эсе, Пайхаммар шуну алгъа салгъанына асгьабалар ичи бишди деп айта. Оьзлеге шо насип къылычы тюшмегенге. Неге? Пайхаммар алайгьиссалам бир тюгю тюшюп алса да, не гьалда сююне эди асгьабалар. Бир зат, бир зат буса да, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам башындагъы гьижам этгенде къаны тёгюлсе, шону бирлери барып къанын ичип къоя эди. Билесиз чи, бир асгьаба, Пайхаммар алайгьиссалам, бар, къанын тёгюп гел деди, шонда уьюню артына деди. Барып уьюню артына Пайхаммар алайгьиссалам къанын ичип къойгъан. Гелгенде, не этдинг деген. Тёкдюм деп ялгъан айтмай чы, олай ичип къойдум деген. О заман Пайхаммар алайгьиссалам, кимни къанына мени къаным къошулса деген, жагьаннемни оту тиймес деген. Тек бу зат англатмай, башгъа адамны къанын ичмеге де ярамай. Гьарам, неге къанын ичмек? Расулуллагьны къаны, о башгъа. Расулуллагь бизин йимик тюгюл. لم يكن أبو دجانة. Гьали асгьабаланы арасында, я, Абу Дужана тюшюп алды деп айтар йимик дей. Олай Абу Дужана осал улан да тюгюл эди деп айта. Гьали биз айтабыз, уллулардан эсе дегенде, адам ойлашып къоюп бола, Абу Дужана бир онча олай адам болмагъан, просто шо ерде алып къой. Олай тюгюл дей. Абу Дужана да гертиден де давда оьзюню къоччакълыгъы булан гьар ерде ва арив абуру да булан табулгъан улан деп айта. Барысы да мюкюр ону иттилигине де, къоччакълыгъына деп айта. Ва барысы да биле эди деп айта, ондан алдагъы къазаватларда да Абу Дужана нечик оьзюню башына къызыл къумач да байлап, шу кюйде дав гючлю болгъан заманда, лап гючлю болгъанда, дагъыдан дагъы гючлю болагъан. Артгъа таймайгъан, шу чабып давгъа гиреген улан экенин барысы да биле эди деп айта. Огъар айтма да айта эди. Оьлюмню чалмасын гийди Абу Дужана деп, шону гёргенокъ барысы да айта эди. Гёресен, шолай оьлмеге де Аллагь учун гьазир улан. Ва булар барысы да деп айта, тамаша бола эди деп айта Абу Дужананы юрюйген кююне деп айта. Бир шу этип, оьз-оьзюню бир ерден аватларын оьрден-аьрден алып, оьрден-аьрден алып юрюйген кююне де тамаша бола эди деп айта. Адам, «ولا تمش في الأرض مرحا», Аллагьу Таала Къуранда айта, сен ер юзюнде шашып юрюме. «إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا», деген. Сен ерни ярыгъы бармажакъсан деген. Ерни ярып юрюп болмассан деген. Ва сени уллулугъунг, узунлугъунг тавгъа да етишмес деген. Аллагьу Таала айтсын, инсансан, зайып. Нечакъы качаться этген бусанг да, не болгъан бусанг да, 2 метр тюгюл, 3 метр, 4 метрге чыгъып къалсанг да, сен заип инсансан, азына башынга урса, ташланагъан. Аллагьу Таала сюймеген. А бу асгьаба юрюй чю шолай. Бу асгьабада шолай юрюйген хасият болгъан. Аллагь сюймейген хасият, лап да Аллагьу Таала ачувланагъан юрюш деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Амма шулай ерде тюгюл эсе деген. Шулай ерде, къазаватгъа чыкъгъан заманда, шу капирлеге бар, шулай настроениябыз да бар да, биз бир де сизден къоркъмайбыз, аварабыз да ёкъ деп, шолагъа бир гёрсетмек учун. Шо вакъти шонда ярай деген. Амма бусурманланы арасында оьзюнг тёбен тутуп, арив тутуп юрюме герексен. Аллагьу Таала шолай юрюшню бек ачувлана деген. Азап да берме бола, гьадислерде охугъандай. Гьали Абу Дужанагъа гёрдюк къылыч бергенин, бизге хабарлай Зубайр бин Аввам, баягъы Пайхаммаргъа барып, магъа бер дегенде, Пайхаммар бермеди чи огъар. Гьакъы булан ким ала деди, мен аламан, магъа бер деп гелген эди Зубайр бин Аввам, Умар асгьаба йимик. О хабарлай гьали шонда болгъан ишни бизге. «لقد وجدت في نفسي», дей, герти айтсам, дей, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам магъа бермей, менден сонг Абу Дужанагъа бергенде, дей, бек шогъар ичим къайнады, дей. «فقلت», айтдым, дей, оьз-оьзюме, дей: «أنا ابن صفية بنت عبد المطلب». Мен Абдулмутталибни, баягъы Сафия деген къызы бар эди чи, о жугьутну башын уруп багъана булан, Сафияны уланыман. Абдулмутталиб Пайхаммарны улатасы. Пайхаммаргъа къардаш да дюр. «عمة الرسول», мени анам Пайхаммарны эгечиси де дюр, къардашлыкъ да бар. Магъа бермей, бу Абу Дужана олай къардашлыгъы, ювукълугъу да ёкъ мени йимик. Ойлашгъан затларын айта оьзюню башында. «وإني أقع في الذروة من قريش حسبا ومجدا». Мен халкъны арасында, Къурайшны арасында, инсангъа гелеген зат да бир-бирде, Аллагь сюйсе де, сюймесе де, абурлу тухумданман, Абу Дужананы тухумундан эсе. Булай халкъны арасында да мени атым къолай чыкъгъан ондан эсе. Я деп, шогъар ичим бираз кююп-бишип турдум, дей. Аллагь учун шу болмагъына къыйналдым да. «ولقد قمت إليه وسألته أن يعطيني السيف قبله», дей. Мен чи Расулуллагьгъа шондан алда да бардым деп айта. Энни бармагъан сонг мен, о оьте къалды дагъы, о тез барып алды дагъы деп айтар эдим деген. Я мен барма да бардым чы Расулуллагьгъа деп ойлашаман, дей. Магъа бермей бурулуп, гьа, ким ала бу къылычны деп айтар, айтар, дей. Шо заман башымда айланды. Сонг огъар да бергени де, дей. «Валлагьи, — деп айтды, — Аллагь гьакъ учун, гьали мен огъар къую къазарман. Шо хынжалын урлап аларман, яда буса артындан ташына уруп йыгъарман. Шолай затны этгенми бусурманлар? Валлагьи, этмеген. Гьалиги бир тайпа охугъанлар бир-бирине динчилер къую къазагъандай йимик. Къарагъыз бу этген зат. Аллагь гьакъ учун деген, Расулуллагь шогъар берген буса, шунда бир уллу секрет болма тарыкъ шу адамда. Бир гьал болма тарыкъ. Мен шуну бек тергеп къарарман деген дагъы да. Не эте экен шу хынжалы булан шу ёлда деп. ثم مضى, дей, Абу Дужана гетди, дей, къылычны да алып, баягъы сююне туруп, ай, машаллагь деп. فتبعته, дей, шундан башлап артындан тюшдюм, дей. ومضيت في إثره, дей. Шуну артындан уже давгъа баргъынча уже Маккада айлана, къайда барса, ФСБ-шник йимик. فلما غدا قبالة جيش المشركين. Артда къазаватгъа чыгъып юрюген заманда, шонда оьзюню баягъы чыкъгъанлыкъ, алда байлай эди байракъны къачан, дав гючлю болуп, гьали яда о якъ, яда бу якъ бола дегенде байлай эди. Биле, дав этип эди. Гьали буса оьлгюнче де дей, сразу байлады. Къазаватгъа чыкъгъанда къызыл байрагъын байлады. Чалмасын гийди. Ма муна биринчи аламат. فلما رآه الأنصار, ону Мадина агьлулар башданокъ байлагъанын гёрген заманда, التفت بعضهم إلى بعض, бир-бирине къарап айтды дей, бурулуп. شد أبو دجانة, Абу Дужана газгъа басды. إصابة الموت, оьлюмню чалмасын байлады башына деп. Шолай гьар заман биле эди, гьали бу гьали ягъылгъанын. ثم امتشق سيف الرسول صلوات الله وسلامه عليه بيمينه. Сонг Пайхаммарны къылычын да онг къолу булан сувурду деп айта. Оьрге багъып. وطفق يمشي به مختالا متبخترا بين الصفوف, дей. Къылычын алып токъталмады. Биз болачы адамлар арасында бир адам, гьали уланлар, давай, гьали бисмиллагь, жюр долма, гюрзе дегенде йимик, ашайгъанда. Шу асгьабаланы арасында сафлар болачы, саф деп айта, шу намазда тизилгенде йимик, къазаватгъа асгьабалар тизилген, арасындан юрюп о якъгъа да айлана, бу якъгъа да айлана, бир нечик талайлы адам, сююнген адам бек, бир де улан тувмай туруп, оьмюрюнде яш тувмай туруп, бир 20-30 йылдан сонг яш тувуп, нечик сююне, авлия бола къала бир-бир адамлар. Шону йимик айлана дей. О заман فنظر إليه الرسول عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар бугъар къарады деп айта, وقال, айтма да айтды: Абу Дужана, сен къутурма деп айтдым мен. Гьали сен шаша къалма деп айтдым. Не ойлашасыз, Расулуллагь не айтды шогъар? Къой гьали, настроениясын бузмайым гьали шу къазаватгъа бара турагъан ерде деп къоюп къойдум шу ерде. Бараман. Бир заманда да динде ярамайгъан затны гёргенде Расулуллагь токътамагъан. Биревню хатир де этмеген. Айтгъан, бары да асгьабалар эшитеген кюйде: هذه مشية يبغضها الله ورسوله. Шу айланыш деп айтды, бары да асгьабалар эшите. Шу юрюшюнг сени, дей. Шу юрюш Аллагьу Таала бек ачуву чыгъагъан юрюш, деди. Ва Аллагьны Пайхаммарыны да ачуву чыгъа, деди. إلا في هذا الموطن, деди. Тек шу къазаватда, шу ерде тюгюл эсе деп артына о сёзюн де къошду. Бир де Абу Дужана огъар юреги бузулуп, къулагъым айтып къойгъан буса ярамай эди муну. Башгъа англамай къалмас эдим. Олай зат ёкъ, олар таза юрек, тюз тюгюлмю, тюз тюгюлмю. Ассаламу алейкум, баракаллагь, жазакаллагьу хайран. Шо ерде англап шу асгьабалар да шу юрюшню гьарам экенин барысы да англады шо кюйде, къазаватда тюгюл эсе. ثم انطلق أبو دجانة وهو ينشد نشيدا يهز القلوب هزا. Баягъы сююнген юрек оьз башына нашид, стихотворениелер чыгъа юрегинден. Женнетге бакъгъан якъда, алгьамдулиллагь, муна бизге деп, бары да асгьабаланы сюемисен, назмуну айта, къара, назмуну ярамайгъанлар деп айта чы асгьабалар. Назму любой вакъти адамгъа бир энергетика деп бизге айта чы адамгъа. Шондан да бир гючлю духовный гюч бере адамгъа. Назму, башгъа гьар затны шолай къайдасы бола. ويفعم الصدور حمية وشهامة. Асгьабаланы юреклери, дей, къазаватгъа оьзлерден алдын бара къалды деп айта. Шунчагъа да якъды деп айта шо айтагъан назму сёзлери. ثم أقبل على المشركين يصول بين صفوفهم ويجول. Сонг шу ягъылгъанда гетди деп айта шу асгьаб капирлени арасына багъып, хынжалын да сувуруп деп айта. فما لقي أحدا إلا قتله. Алдына ёлукъгъан адам шу станок деп алагъанда йимик, алдына гелген адамны шу ёкъ этип тура. Бир де тиралгъан адам ёкъ бу къылычгъа. Шунчагъа да къылычны алдына тюшген адам оьле болгъан. Бирев де къалмай эди, алдына чыгъып оьлтюрюп тюгюл эсе дей. وكان في عسكر المشركين رجل دأب على تتبع جرحى المسلمين. Бу капирлени арасында деп айта, бир капир бар дей. Бу къоччакълы капир, гючлю. Бусурманлагъа бир гьал салып тура. О якъдагъыларына, бу якъдагъыларына. Бирини артындан бирин бусурманланы, шо да бир комбайн йимик, о да бусурманланы къырып тура. Бири-бирини артындан. فرأيت أبا دجانة. Муну бизге ким хабарлай? Баягъы артындан гёз салгъан адам. Ахыры нелине ете бу деп. Давда шо къазават ичинде де шогъар къарай. Неге къарай? Шо Аллагь да, Пайхаммар да сюеген не хасият бар экен шо къардашым Абу Дужанада. Шону дагъы гезикге менде де болсун. Ва оьзюнден сонг бизин йимиклеге де шо неги бар хасиятны билдирмек учун. Шонда мен Абу Дужананы гёрдюм деп айта. ورأيت الرجل يدنو من أبي دجانة. О адам оьзю хантавлугъундан О гьар кимни оьлтюре туруп, о капир билмеген кюйде о минаны къырыйына барып алгъан Абу Дужананы. Бу билмей чи мунда Расулуллагьны къылычы бар экенин. فدعوت الله أن يجمع بينهما. Огъар ювукъ болгъан заманда шо ерде Аллагьгъа дуа этдим дей, къара. Асгьабалар Аллагьгъа ялбаргъан. Къазаватда да, шо ерде де ойлашып къоймай. Я Аллагь, я Аллагь, я Аллагь. Абу Дужананы да шонда бир-бирине ёлукъдур деп айта. Гете алмасын о тип, о башгъаланы оьлтюрмесин. Шоланы бир-бирине ёлукъдур деп дуа этдим шо ерде дей. وأن يجعل مصرع هذا الكافر. Я Аллагьым, шо капир шо Аби Дужананы къолунда оьлсюн деп де дуа этемен. Неге? Муна таза юреги. О Абу Дужана дагъы да уьйге учгъан чагъы бу сююне, ону гюллемей. فما لبث أن التقيا وتبادلا ضربتين بسيفيهما في أقل من طرفة عين. Аз заман да гетмей эди, шо дуа этгенде Аллагьу Таала муну дуасына жавап бергенине къарагъыз. Валлагьи деп айта, шо гёзюм гёз ачгъанымда болду, шо дуа этип де, экиси де уже бир-бирине багъып, хынжалын харт деп урду деп айта. Къара дуаны гючюне бу асгьабаланы. О да урду, нечакъы боламыса Абу Дужанагъа багъып, Абу Дужана щитин салды деп айта, шулай этип. Шо ургъан щитин ярып йиберди. Нечик гючлю капир болма тарыкъ о да, о темир щитни хынжал уруп ярып къоймагъа. Шо кюйде, шо гючлю кюйде шо да урду деп айта. فقدت الترس قدا дей. Абу Дужананы тек заты шо щитин алдына тутагъан эки ачып къойду деп айта. Муна экиси де бирче болгъан. أما ضربة أبي دجانة فقد أصابت من المشرك مقتلا. Абу Дужана ону щитлерине уруп авара болмагъан, тарыкъ ерине ургъан, шо нечакъы боламыса оьлеген ерине уруп, ону فخلفه وراءه, дагъы шогъар къарама да къарамай деп айта. Шо бириси де уруп гесегенде йимик, ондан чалыша турмады, шо бир ургъаны булан дагъы къарама да къарамай гетип къалды деп айта огъар. О къанына юзюп къалды деп айта о капир артында. Шо биревню де къоймай гелген йимик, шо да шо обычный шо чанг йимик гетди деп айта. Бириси капирлер йимик, шоланы арты булан. ومضى يقتحم الصفوف ذائدا عن رسول الله. Къарап тура Зубайр ону барагъан кююне. Шу яра-яра туруп, баягъы Расулуллагь бар чы къазаватны ичинде. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына бар деп айта, ону къырыйына гелегенлени ондан айырайым деп. متصديا لأعدائه. فكنت أراه дей. Мен шо пайхаммарны янында Абу Дужананы гёре эдим деп айта. Бир онг ягъында, бир сол ягъында, бир алдында, бир артында. Шу шикип нечик айлана шу кюйде. Расулуллагьны дёрт янында шу кюйде айлана эди деп айта. Бир ягъындан да шогъар ювукъ гелип болмайгъан кюйде капир деп айта. Жанагъы булан. Гёремисен? Самоубийство, мен оьлмек учун алгъанман деп оьлеген ерге бара чалмай. Къайда гьакъылы булан, не ерде нечик къазават этме тарыкъ, не затны сакълама тарыкъ, не целге етишме тарыкъ, ону тутгъан юрегине. ثم أبا دجانة رأى شخصا يجول بين صفوف المشركين. Баягъы Расулуллагьны къырыйына затны элеген сонг, барыны тайдыргъан сонг, Расулуллагьгъа къоркъунч, опасность да тайгъан сонг, бу Абу Дужана гьали о якъда дагъы да башгъалагъа барып юрюме башлады. Къайда дагъы да бир утургъан зат бармы да, шонда башын тайдырайым деп. وهو يثير حماستهم. Къараса, бир адам бар. Адамланы кискире барысын да: «Она шо Расулуллагьны оьлтюрюгюз, она шо Расул, она Мугьаммад, Расулуллагь деп, она Мугьаммад, ону оьлтюрюгюз», — дей, «барысын да къоюгъуз, булар булан доланмагъыз», — деп, халкъны кискире барысын да пайхаммарны оьлтюрмеге деп айта. Огъар бу فأقبل عليه. Гьали шу якъгъан отну бу болгъан экен бу ерде деп, шону уьстюне багъып чабып, وأهوى على رأسه بسيفه, шону башына багъып къылыч булан урма сюе деп айта. Къарагъыз бу ерде. لكنه ما لبث أن حرف السيف عنه дей. Урма айланагъан ерде Расулуллагьны шунча мысгъыллагъан адамны, шу халкъны кискиреген адамны къылычын урмай къойду деп айта. Неге? Не себеп? فاقتربت منه وسألته عن ذلك. Шу аралыкъда бу илмуну излегенине къарап, бу асгьабагъа къарап, шу аралыкъда да, субгьаналлагь, давда адам барып, сразу бар: «Эй, Малик, неге урмадынг? Шо затны, шо секретни билмесе, шону юрегинден неге о адамгъа урмай къойдунг? Не нияты бар о ерде деп. Шо арада барып сорадым, неге урмадынг шогъар деп. فقال: لقد عرفت أنها واحدة من النسوة اللواتي جاء بهن أبو سفيان بن حرب معه إلى المعركة, деди. Мен билдим деген, шогъар ювукъ урма айлангъан заманда шо къатынгиши экенин дей. Абу Суфьян пайхаммар булан давгъа гелеген заманда башчысы капирлени, оьзлер булан бирче кёп къатынланы да алып гелген болгъан. Оланы алып гелген, эргишилер артгъа чыкъмагъа уялсын деп. Артда къатынлар: «Эй, къораз, сен къайда барасан, мунда ябуша», — деп, шу кюйде айып этип, айып этип, оьлгенлерин эсине салып: «Я, атанг оьлген, къардашынг оьлген, къайда къачасан, оьл сен де», — деп, шу кюйде къатынлары болгъан шу капирлени. Шолай гелген къатынланы арасында бириси шо ерде давну ичинде болгъан. Къырдан ичине гирген эди, бек тигир болуп о. Шо къатынгиши экенин билдим, деди. Бакъ, олай къатынгишини оьлтюрме тарыкъ тюгюлмю дагъы? Давгъа чыкъгъанча. Оьлтюрме герек озокъда. Онда айырмайсан. Шо ерде эдеп этди. Не затгъа эдеп этди? Ойлашып къарагъыз гьали. Эдеп этди Расулуллагьны хынжалына. Расулуллагьны хынжалы булан къатынгишиге урмайман деп. Расулуллагьны хынжалы булан къатынгишиге шуну пашкат этме сюймеди. Гьюрмат этди. Гёресен, эдепни гьатта пайхаммарны хынжалына да. Огъар бир къол булан урса да егип болагъан. Мен пайхаммарны къылычын сыйладым деп айта. Шону булан къатынгишини оьлтюрме сюймедим. Нечик игитлик, нечик эдеп, нечик гьакъыллы болгъан бу асгьабалар. А биз Пайхаммар алайгьиссаламны гьадислерин охуйбуз, Къуранны къолубузгъа алабыз, валлагь, Къуранны гьюрматын этип билмейбиз, ачып охуп да билмей къалабыз. Охуйгъан гьадислеге де, валлагь, шондан сююнюп, Расулуллагьны гьадисин эшите турабыз чы. Бу уллу ниъмат бизге Аллагь берген деп, шону, шу затланы къадрин де билмейбиз. عند ذلك, Зубайр бин Аввам айта, муна шо ерге етишген заманда дей. Гёремисиз, шо ерге етишген заманда дей. Баягъы дав этеген, ябушагъан ерин айтмады. Шо ерге етишген заман, ай, Пайхаммар алайгьиссаламны къылычына этеген эдепни, гьюрматны, шону юрегинде бар затны гёрген заманда дей. فقد وضع سيفه في موضعه. Мен билдим дей, Расулуллагь къылычны лап салма тарыкъ ерине салгъан эди. Ай, шону къолундан берген эди деп айта. Гёремисиз, эдеп, сююв нечик гюч узакъ гелген. وقلت, мен айтдым дей, биз нечакъы айлансакъ да, не ойлашсакъ да, الله ورسوله أعلم. Аллагь да ва Аллагьны элчиси де яхшы биле кимге не затны берме тарыкъ, кимден не затны алма герек. Шо кюйде Зубайр бин Аввам, радияллагьу ангьу, оьзюне Аллагь рази болсун, бу ишни тергеп, бизге муну англатгъан ва бизге Аллагь насип этсин шу эдеплени де юрютмеге. Амин. Хабарны ахыры, къардашларым, Абу Дужана шо кюйде Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам дюньядан гетген сонг бир де къылычны салмады деп айта ерге. Отну сёнме къоймайгъан йимик, даим къазаватларда оьзю яшагъанча заман, оьлгюнчеге, оьлюп къалгъынча шо хынжал сёнмеди, токътамады. فلما لحق الرسول الأعظم صلى الله عليه وسلم بالرفيق الأعلى, бирибиз Расулуллагь Аллагьны янына гетген заманда, وضع أبو دجانة نفسه, оьзю Абу Дужана оьзюню нафсин айтды Абу Бакаргъа: «Расулуллагьдан сонг сенсен. Не зат этейим, не буюрасан магъа, мен шу къылыч булан артынгдаман, Абу Бакар», — деп, Абу Бакар асгьаб айтды. Пайхаммарны халифасындан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Абу Бакар асгьабаны заманында кёп бусурманлар янгыдан динден тайма башлады. Питналар этип, къайдагъы сёз этип. Абу Гьанифа деп, Бану Гьанифа деп, Мусайлама бин Каззаб деп, кёп айтгъанбыз, ялгъанчы пайхаммар, Мусайламат деп. Ялгъанчы пайхаммар, кёп халкъы да бар, кёп гючю де бар. Адамлар да бек фанат шу оьзленикине, араплар оьзлер. Жугьутлар тюгюл, римлилер тюгюл, араплар оьзлер. Шу араплар нечик эки, нечик айтайым, Аллагьумма салли ала, эки Темир темирге урунагъандай йимик, араплар о бары бир къатты халкъ олар. О римлилер, олар бираз бошлугъу бар адамлар эди, олар арив яшавда яшагъан. Бу араплар бары да бир йимик къумда, къыйынлыкъда яшагъан. О халкъы да кёп адам болгъан олар. Шонда халкъ динден табун-табун болуп халкъ динден чыгъа. Палан юрт динден чыкъды дей. Палан район динден чыкъды дей. Районлар булан, юртлар булан динден чыгъа халкъ. Шунчакъы да бек гючлю питне этип къойгъан. Халкъны башын адашдырып. وتبعوا المتنبي. Шунча герти Расулуллагьны шунча къоюп, ялгъанчы пайхаммар Мусайламатгъа артына тюшюп, баягъы енгил эте болгъан намазлар, масагьир де ярай, оразаны да этип. جهز لهم الصديق رضوان الله عليه. Абубакар асгьаба шо адамны башын ягъагъан, халкъны шо затгъа адашдырагъан башы Мусайламат. Шону тайдырма тарыкъ деп асгер къурду. Шонда асгьабаланы уллулары да, Маккадан гелген ва Мадинадан гелген мугьажирлер, ансарлар, ва оланы арасында бар шу биз айтагъан Абу Дужана асгьаба радияллагьу ангьу, пайхаммарны къылычын тутгъан. Сонг шонда къылычны Абубакар асгьаба берди шу Мусайламат деген ялгъанчы пайхаммарны асгери булан дав этмеге. Командир этип башына салды Халид бин Валидни, барыгъыз да билеген. Оьзюне Аллагь рази болсун. Шонда انصب جند المسلمين, бусурманланы асгери шо Мусайламагъа багъып тербенди деп айта барысы да. Дав бек гючлю кюйде юрюлдю деп айта. Шо дав юрюлегенде дей, жагьил яшланы башларына акъ гиреген кюйде дей. Шунча рагьмусуз, хатирсиз бир хищный жанлар бола чы, шулай дав юрюлдю деп айта. Кёп оьлдю деп айта, бусурманлардан да оьлдю дей. Ва оланы тайпаларындан да. Капирлерден, олар капирлер деп, олар да бусурманларбыз дей. Ёкъ, къыйын дав, англаймысан? Бары да гьали шо ерде акъ форма гийип, бир-бири булан ябушса, ким бусурман, ким капир экенин билип де болмай, гьеч къыйын. Амма о вакъти римлилер, христианлар гийген крестлери бар, рагьат эди. Я мен тангала мени тюнегюн намаз къылып турагъан адам бугюн чыгъып мени булан ябуша. Я Аллагьым, душманым болгъан экен, билмей къаласан. Гьасили, борулар малны терисине гирип алгъандай йимик. Шулай къыйын дав. Шонда, субгьаналлагь. ثم ما لبثت أن رجحت, гьасили шо дав юрюле туруп, бусурманлар шо душманлардан, никъара капирлерден де бек, душманлардан не? Бусурманланы ичинде о душманлар саялы. Кёп узакъ дав этген сонг, кёп къыйынлыкъ гёрген сонг, бусурманланы весасы дей бираз оьтдю дей олардан. Шонда Мусайламат каззаб, ялгъанчы шо Мусайламат, пайхаммар деп айтмай, огъар гьали энди ялгъанчы дейбиз. Дагъы пайхаммар деп айтылмай. Башында айтылды, ялгъанчы пайхаммар деп. Гьали ялгъанчы дейбиз. Ялгъанчы Мусайламат ва минглер булан жыйылгъан асгери де булан оьзю оьтюлегенин гёрген заманда, оьзлени бир бек гючлю бегилген крепость булан баву болгъан. Ким буса да барып гирип болмайгъан. Шонда огъар айтыла болгъан гьадикъатул мавт, оьлюмню паркы деп. Ай, шу оьлемсе, лап ахырынчы ерибиз. Шу къабур, шундан къабургъа гиребиз, дагъы затны еме, дагъы барма ерибиз ёкъ. Шундан ахырын ерли дав этме тарыкъбыз деген ери болгъан шу. Айтыла болгъан гьадикъатул мавт. فتحصنوا وراء جدرانها الممنعة. Шуну къатты заборларын, чилени артында, бек бегилген къапуланы артында олар гьали бусурманлар гирип болмас дагъы деп тура. Шонда бусурманлар гючю битип, талып, баягъы болмай гирип, къапуланы ачып болмай, къара, ачып болмайгъан кюйде къапулар болмакъ учун, гьалиги заманда нече бек бегилген эшикни де биз билейик, гьалиги бегилген замоклар булан бир нече адам уруп, бир зат булан, тюгюлмю, къатты сейфлени де ача, гёрюп турабыз, тюгюлмю? Ачып бола. Шончакъы да ачылмайгъан кюйде не гьалда бегите болгъан шо вакътиде, къарагъыз, ойлашып. Минглер булан асгери бир ачып болмайгъан кюйде не гьалда бегите болгъан. Шо къавшалып, талып, гьали, субгьаналлагь, не этейик? Къайтма кюй де ёкъ. Не деди Пайхаммар алайгьиссалам Абу Дужанагъа? Бу гетип болмай. Бары да халкъ гетсе, бу гетип болмай. Я да оьлгюнче, я да буса бусурманлар ачып гиргинче де Пайхаммар бугъар къылычны берген. О кюйде бе, силерде башгъа. Шонда Бара бин Малик деген асгьаба, Бара бин Малик радияллагьу ангьу, бек бир къаркъарасы енгил, арыкъ, къарасанг, бир осал адам деп эсинге геле болгъан, амма юреги бир тигр йимик. Къоркъувну билеген асгьаба болмагъан Бара. Гьатта оьзюню къардашына бир башгъа давда оьрден яллайгъан шынжырланы атып, къармакълары булан илген заманда, чабып барып, шо къардашындан шо шынжырланы айырып къойгъан болуш кюйде. къолларындан сюеклери тюгюл эсе къалмагъан болгъан дей. Шолай оьз-оьзюне языгъы чыгъып билеген асгьаб болмагъан. Дагъы шу Бараъ деген асгьабы айтгъан, муна гьана шу биз айтагъан смертниклер деп бола чы. Муна этген чи Бараъ дей. Бараъ этген кюйде этип билсегиз сиз. Бараъ айта, радияллагьу ангьу, шону гьакъындан. Сав дюньяны оьмюрюне шо къойду деп айта хабарын дей. Айтды дей асгьабалагъа: «Бу кюйде турмакъ ёкъ. Мени шу манжаникъ деп айта. Бу алып атагъан затлары болгъан алдын. Катапульт. Алып атагъан. Мени шонда салып, бомба йимик шолагъа атыгъыз», — дей. Оьзюне взрывчаткалар салмагъан. Оьзю гете хынжалына сюрген кюйде. Шондан баягъы заборну уьстюнден атгъан шону. Бурасы нечик бийик забор болма тарыкъ, эки-уьч адам бир-бирин тутуп атып чыгъарып болмай. Атагъан кюйде. Шондан тюшюгюнден нече боламса, сувуруп, уруп хынжалы булан тюпге тюшген. Тюпге тюшюп, шо себеп болгъан къапуну ачагъангъа. Муну арты булан асгьабалар о этгенин гёрген заманда, ва, олай да бола экен деп. Так можно было, что ли, бола чы, билей бу. Ва, давай, олай деп, олай, машаллагь, мен де салалы деп, бомбалар йимик асгьабалар тюше уьстю-уьстюнден, уьстю-уьстюнден, къушлар йимик, окълар йимик геле ичиндеги капирлеге. Олар да, субгьаналлагь, субгьаналлагь, оьлюм бизге оьрден геле экен, алдан гелмей деп ойлашгъан. Оьлюмню малайиклер деп тура эдим экен, зат деп ойлашгъан. О да, бу олай алгъанда бусурманлар биз этип тура чы, Аллагь билер. Дагъы шонда асгьабалар атылып башлай деп айта. Баягъы къапу ачылгъан сонг, бирлери ичинден гирди, бирлери уьстюнден бара. Шо Абу Дужана да, «Мени де атыгъыз алайса», — деп, шонда Абу Дужана арты булан оьзюн де атдыргъан болгъан шо асгьабаны, радияллагьу ангьу. Баягъы тюшген заманда, тюшгенде аягъы сынгъан деп айта Абу Дужананы. Бу багъанчыгъындан сынгъан деп айта. فلما سقط على أرضها, шо аягъы сынгъанына да бир де къавшалмай деп айта. Шо сав аягъы булан атыла туруп, чапды дей, шо ялгъанчы Мусайламат бар чы, шону уьстюне багъып чапды дей. وإنما انتض سيف رسول الله صلوات الله وسلامه عليه дей, وجعل يشق به الصفوف معتمدا على رجله الصحيحة. Шо бир аягъы булан асакълай туруп, сафланы баягъы ача туруп, айта чы, бир аллатып оьлтюре деп. Шу кюйде алдындагъы адамланы бир аллатын оьлтюре, оьлтюре туруп, етишди деп айта шо ялгъанчы Мусайламаны, шо бары да питнаны башына. فأهوى عليه بضربة من سيفه, шу ерде хынжалы булан шу да урду дей. Баягъы Вагьши деп бар эди чи, Гьамзат асгьабаны, радияллагьу ангьу, оьлтюрген Вагьши. Пайхаммарны агъасын оьлтюрген адам, ата бусурман болгъан эди чи. Баягъы о да юрегине тутгъан болгъан. Расулуллагьгъа лап да бек аявлу, лап да бек аркъа таяву, лап да сюеген адамны оьлтюрген эдим. Шу этген ишим саялы мен Расулуллагь лап да бек сюеген адамны этермен. Расулуллагьны душманын оьлтюрдю деп юрегине тутгъан болгъан. Мунда гьали бугъар акъча берген адам ёкъ. Бу Гьамзатны оьлтюрегенни билесиз, баягъы, къутуласан, освободить этемен сени, сени саллай чархынгны алтындан толтураман. О кюйде Аллагьны иман деп айтагъан зат о, сагьат акъча зат бар, олай затны билмей. Бирев де талап этмеген. Оьзю юрегине тюшюп, шуну оьлтюрермен деп къасты болгъан, только шонда шу Мусайламаны оьлтюрмек деп, шу заборну ичине Вагьши де гирди деп айта. Шо ерде Абу Дужана да урду, шону копьёсу да гелип бирче гирди деп айта. Экиси де шо ялгъанчы затгъа. О ерде «Аллагьу акбар» деп, о ерде Вагьши де къычырды. «Алгьамдулиллагь, Пайхаммаргъа лап да сюйкюмлю адамны оьлтюрген эдим. Лап да яман душманны да оьлтюрдюм. Умут Аллагь менден шо багъышлар», — деп, агъасын оьлтюрген. О билей, бусурман болгъан сонг да багъышлай Аллагь ону. Нечик де Аллагь оьзюнден гечсе де, шо Пайхаммарны юрегин ачытдыргъанын, оьзю бусурман болгъунча юрегин авуртдургъанын, оьзю себеп болгъанына гечип болмай болгъан. Шону оьлтюрген заманда юрегим бираз ял болду дей. Расулуллагь юреги гьали бираз магъа бакъгъан якъда рази болур деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Вагьши гелип Пайхаммаргъа бетин де ябып айтгъан: «Я Расулаллагь, мен бусурман болма сюемен», — деген. «Не этейим?» — деген. Пайхаммар ону танымагъан, ким экенин. О айтгъан: «Не этесен?» «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله», — деген. «Иман шагьадат салсанг бола», — деген. Баягъы о иман шагьадат салгъан заманда, нечик де Пайхаммар да Маккада тувгъан чы. Ону тавушундан: «أوحشي أنت؟ Сен Вагьшимусан деп айтгъан эди, баягъы агъасын оьлтюрген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо ерде гёзьяшларын агъытып йиберди деп айта, дурман деген заманда. Шогъар багъып башын гётерип къарап болмай эди. Ачув тутуп тюгюл, шо Гьамзатгъа этген зат агъасына, шогъар къыйналмакълыгъындан айтды дей Вагьшиге. Шу мажлисге гелген заманда шу гёзюме гёрюнеген ерде олтурмай къаларсан деп тилей дей. Неге, гьар шуну гёрген заманда нече къыйын тие. Масала, биревню баласын бирев къайнайгъан къазангъа ташлагъан буса, нече гьукму да, не этсе де, о рагьат зат тюгюл чю. Шону йимик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дюньядан гетип къалгъынчагъа шо Вагьши, радияллагьу ангьу, оьзюне Аллагь рази болгъур, эдеп этип Пайхаммаргъа шо алдында токътамагъан бир де. Шуну артдан таба, гьар ерден, гьар ерден таба тынглай болгъан, айтгъан затларына къарай болгъан. Шо ерде Вагьши де, экиси де уруп оьлтюрдю дей шону. О бирев де билмеди дей гьасили шонда. Вагьшини ургъан копьёсундан оьлдюмю, хынжалда оьлдюмю, нечик болса да, экиси де бир шавру дей. Алгьамдулиллагь, шолай шо ялгъанчы Мусайлама еринде оьлдю. Шо ерде Мусайламаны, баягъы муну башчысын оьлтюргенде, онда бар чы аскери, башчыны, олар да оьзлени башчысын оьлтюрген адамны оьлтюрмеге олар да гьазир чы. Олагъа о ялгъанчы аферистлер, олагъа да пайхаммар чы. Ва, бизин пайхаммарны оьлтюрюп, о бар адамны уьстюне чапды. Шо бариси де шо бир болуп къалгъан затмы, къапланып къалгъан затмы, Абу Дужанагъа чабып къойду бары да шо арадагъы капирлер, душманлар. Гьар капирлер десенг, душманлар деп къылайбыз бу ерде. Душманлар. Озокъда, капир бола, капир тюгюл деген зат тюгюл, капир бола. Расулуллагьгъа къаршы болгъан сонг, уже капир бола болагъан, не дей, душман деп айтыла. فما زال يجالدهم ويجالدونه. Бу да ябуша, о да ябуша, бу да ябуша туруп, حتى كلت قدمه дей, эки де аягъы ташланып йиберди деп айта Абу Дужананы. وتكاثرت عليه. Бугъар тиеген къылычлар да, копьёлар да дей, къара. Къылычлар да, копьёлар да кёп болду дей шогъар тиеген Абу Дужанагъа. فخر صريعا شهيدا. Шо ерде йыгъылды деп айта, къаланып, гючю де битип, шагьит болду деп айта. Лакин тек Абу Дужана لم يغمض عينيه غمضتها الأخيرة. Шу гёзлери ачылгъан чы, адам оьлюп битмеген, жан базарда. Шу гёзлери ябылмады деп айта. إلا بعد أن رأى جنود المسلمين. Бусурманланы аскери يرفعون على أرض اليمامة رايات الإسلام. Оьзлер, бусурманлар, шо оьзлени шо заборларында, шоланы еринде, крепостунда байракъларын гётермей туруп, шону гёзлери гёрюп, шондан сююнмей туруп, гёзлери юмулмай деп айта. Шунча яра тийген заманда Аллагьу Таала шогъар шону да гёрсетип, шондан да сююндюрдю. Я Аллагь, бизин Аллагь сююндюрсюн. Оьзюбюзню де, бизин ювукъларыбызны да, бизин яшларыбызны да не зат булан, шулай гючлю иман булан, шулай Аллагь рази болгъан гьар бир яхшы амаллар булан. Амин, амин, амин. Барыгъызгъа да Аллагь рази болсун. Гелген, тынглагъан ва къарагъан. بارك الله فيكم. Аллагь къабул этсин, Аллагь учун болсун, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Бираз хабар узакъ буса да, маънасы бар. Айып этмей къоярсыз, иншааллагь.